võrrelda, see on ikka õige asi, ütleme nii. See on siuke, kui te tahate, kui naine näeb seda videot, siis ta oskab arvata, et kui mees ostis sellise, siis ta tahab nädalavahetusel teise naisega välja sõita. Kui mees ostis sellise, siis ta tahab sellega lihtsalt kala püüdma minna. Nägin juba, mis on siis selle venna eelised. Noh, ühe võin teile ära öelda, ütleme siis, kui see on juba pihtas põhjas, siis see pole ennast, sinine vaal pole ennast veel hakanud liigutamagi. Ma tegelikult panen ta kohe käima, meil oli öösel -2 ja mis rohkem oli vist -4. Nii, täna vaatame siis, mis hinnaga on võimalik saada Taanist selline paat Mary Fisher 635 diiselmootor, Volvo Penta 4-silindriline peal, gramm üle 100 hobuse. Ja mis on siukse hind Taanis, mis hinnaga võid kätte saada, võite oma pakkumised juba ära teha. Vaatame natuke lähemalt, mis tal peal on ja sellega tuleb väga huvitav asi kaasa. Nii et sellest te kuulete, mis paneb teid võib-olla natukene hämmingusse, mis sellega kaasa tuli veel selle hinnaga. Vot, need selline ta on, 2000 aasta. Siin nagu näete on need kohad, kus teda tõsta, ilusti on peale pandud. Näeb väga siuke korralik välja, see on ühest firmast ostetud. Et kõik näeb väga uhke välja, siin on, näete, siin on, vaadake siia, kui paks see siin on. See on mingi kuradi 2 sentimeetrit. See vist on ankru see, kus ankru vesi välja jookseb. Vist ankru kabiini oma. Natukene on siin kriipsu-krapsu peal, aga see on pohhui. Noh, muidugi sellega teda ei anna võrrelda. See on ikka õige asi, ütleme nii. See on siuke, kui te tahate, kui naine näeb seda videot, siis ta oskab arvata, et kui mees ostis sellise, siis ta tahab nädalavahetusel teise naisega välja sõita. Kui mees ostis sellise, siis ta tahab sellega lihtsalt kala püüdma minna. Aga nende kahe paadi võrdlused ma toon välja järgmises videos. Et ma ütlen teile siis, mis on selle eelis ja mis on selle eelis. Aga kõigena vaatame natuke lähemalt, millest ta endas siis kujutab. Ütleme nii. Natukene kriim on, aga noh, ütleme see plastik oli ikkagi väga tugev, ütleme. Mis selle hinnaga kaasa tuli ja sellega tuleb üks väga huvitav asi veel tuli kaasa selle hinnaga. Nii, jalg. Garmin. Siin on tagavaramootori oma. Ilus 3-ne propeller. Näeb siuke väga huvitav. Alt. Väga siuke huvitav, siin on ju siis inertsiga jookseb vesi välja talt, on ja. Nii ta on. Siit tuleb tal summuti jurakas pealt, väga super. Väga vinge, ütleme nii. Ilus. Siin on hea püüda. Sellega saab kollasele riifile nüüd minna. Arvatavasti ma hakkangi sellega kollasele riifile inimesi viima, et seal püüda. Ja mis on selle eelis on see, et kui te täna tulete Taani, ostate kollase riifi reisi 200-300 euro eest, siis on see teema, et teid viiakse, aga kas sa kollasele riifile jõuad või ei jõua, ja sinna äärde jõuad selle 12 tunniga edasi-tagasi ära käia. Aga sellega ma saan oma turistid viia ikkagi terveks päevaks ja püüda seal. Ja siuke kuradi Volvo Penta on siin vahel. Et 4-silindriline. Seda me lähme testima. Nüüd homme või ülehomme laseme selle vette ja siis lähme sellega testima. Sellepärast, et sellel tuli selline garantii peale, kuna ta müüdi, et kõik töötab absoluutselt kõik on korras, siis on tal 14 päeva aega testida meil. Et kui on midagi pees, siis me laseme selle korda teha ja arve saadetakse sinna, kus me selle ostsime. See on lukku pandud. Või see on lukus, ma ei tea, kus võti on. Aga selline ta välja näeb. Mary Fisher.
on vist kuskil 2,40 on lai ja ütleme 6,5 on ta pikk või midagi rohkem, ma ei tea, ma pole pabereid näinud veel. Ja mis ta siin sees on, aga ilusti saab ette minna. Seal on suur ankruauk. Siin on sahtlid. Siin on sahtlid, peller. Siin on mingi kraanikauss. Pumbaga siis ütleme niimoodi või jah, pumbaga. Väike kraanikauss. Istmed. Siit on vaja natuke puhtaks teha, ütleme nii. Karmin Echomap. Siis on VHF Redia stressinupuga Karmini oma. Et kõik on olemas, kojamees. Siin on see olemas tuli, vajutad nuppu, tuli läheb põlema. Aknad käivad ilusti lahti. Käigukang, rool. Rooli ma jätan mainimata, et rool on meil selline, et sealt tagant saad ka roolida. Vaadake siia. Vaat. Väga hea, ütleme, paned käigu sisse ja lähed välja. Siis kui traalid või midagi on väga uhke. Natuke ära pesta, seal paistab, et on katuse luuk näed olemas. Katuse luuk, tuli. Siin all on elamine ja vist siin võib-olla isegi saab siuke minusugune vend, mis siin on, tuli. Sahtlikesed, siin on mingid õlid, diisel, engine oil, V15-40 ja kuiv käimla. Siin all on tal mingi asi, ma ei tea, mis see on, siis äkki on kütipaak või, võib olla või? Vist küll, jah, sellepärast, et nägin, et siin oli see küti, see oli siin. Seal on diisliteks. Väga uhke. Ütleme niimoodi. Ja sellega nüüd lähemalt, jah, sellega tuli siuke asi kaasa, et me saame sellega nüüd ülehomme lähme vette. Sellest ma teen ka eraldi video. Näete, kui paks on seal. Oi, pläed, see on mingi 2 sentimeetrit see esi ots tal. Et homme laseme selle vette ja lähme siis mere peale katsetama teda, kas kõik töötab nii, nagu peab. Sest sellel on jah, siuke garantii kaasas, et teda müüdi sellisel kujul, ma ei tea, kas Eestis müüakse või mitte, aga siin firma müüs seda niimoodi, et kõik töötab. Ja kuna me seda käima panna ei saanud, siis anti 2 nädalat katsetamiseks. Ja kui midagi on pees, siis nemad teevad ära. Aga mission jääbki selliseks, et sellega ma saan siis turiste käidekatti viia, makrelli püüdma, eeringat ja lesta ja tuuleaugi ja sükseid asju. Ja sellega saab kollasele riifile 4 tükki, 5 tükki viia. Et kõik on väga hästi, nii kui ma ütlen teile, et jätke meelde, kui te tulete Taani ja võtate kollase riifi reisi, mis on hästi populaarne siis täna, siis see maksab 200–300 euri. Hommikul 5 lähed ja 3:30 pead tagasi olema, nad on 3:30 tagasi. Selle ajaga tegelikult te saate 4 tundi püüki, aga te ei püüa päris kollasel riifil, te lähete, mõned lähevad, sest see siin läheb, ütleme, üles 20 noppi. Aga 20 nopiga vajalt, et sa sõidad. Aga need laevad, mis viivad sind kollasel riifil, need lähevad ainult 5–7 noppi, võib-olla 7,5. Ja nad lihtsalt ei lähe kollasel riifil ära, nad jäävad sinna kollase riifi joone peale peaaegu. Viimased 4 reisi, mis mina käinud olen, ei ole ükski paat ei ole välja läinud kollasel riifile.
aga sellega ma saan võtta nüüd oma turistid ja sõita Kollasel Riffil ja olla terve päev ja tulla alles õhtul tagasi. Et sealt saab ju püüda kõike suurt turska, saidad, haid, merikuradit, merikassi, paltust, kõike. Ja mis ta hind oli? Mis ta siis lõppkokkuvõttes tuli? Nii et 85 000, see on siis 13, mitte 13, vaid 11 500. 11 500 euri maksis see paat. Treilerit ei olnud. Selle treileri vahetame nüüd välja, kuna see on tonn 300 ja me võtame 2 tonnise, et siis saab teda vedada. Et mul saab seda vedada. Ma saan oma bussiga seda vedada, et inimesed peale võtta. Võt. Ja järgmises videos räägin juba, mis on siis selle venna eelised. Noh, ühe võin teile ära öelda, ütleme siis, kui see on juba pihtas põhjas, siis see pole ennast, sinine vaal pole ennast veel hakanud liigutamagi. Ma tegelikult panen ta kohe käima, meil oli öösel -2. -2 ja mis rohkem oli vist -4. Ja ta ei ole nüüd paar päeva siin nädal aega vist ei ole käima pandud, huvitav olekski. Ma peakski tooma selle, võib-olla tahab mõni näha, kes ei taha, see pangu kinni, võib-olla mõni tahab näha. Kas ma saan ta käima nüüd -2-ga või? Seisnud ka siin, kõik päevad on miinus olnud. Ma lähen, võtan võtme ja panen ta käima. Ma jätan kaamera jooksma siis. Kes ei taha, siis pangu kinni ja teised võib-olla mõned tahavad näha, sest ma kardan, et brake cleaneriga ta läheb kohe käima. Brake cleaneriga läheb ta kohe käima. Ma loodan vähemalt. Aga esimese uraga ma pean vett tooma. Kuuri uksed lahti tegema, vett tooma. Nii et jah, 11 500 oli 11 000 euri. Kirjutage nüüd, mis ta Eestis maksab. Mis siukse eest Eestis võid saada 2000 aasta. Et ma ei tea, võib-olla vett vaja, aga ma ei tea, kas veevalik on siit lahti võetud. Siis ma paneks selle, tekib siuke sügav sportlik huvi, kas surve paistab, et on tugev. Et lasen siia natukene vett sisse, sellepärast see jahutab veega, tähendab summutust. Teeme kohe testi ära. Ja homme on see, et homme laseme selle suure vette, lähme seda katsetama käde kätte sinna lainetesse igale poole. Aga selle ma panen siis membershipi. Et ma panen sinna, kes on tellinud ja toetavad mind ja maksavad mulle kütiraha kinni, siis nendele ma panen 1-2 eraldi videot iga nädal sinna tellijatele, nii et siis on neile väike boonus ja võib-olla teised ei olegi nii väga huvitatud. Et nii, et kui tahad rohkem näha ja tahad toetada, siis telli kanal. Annad ühe lõunasöögi, oma lõunasöögi ära kalurile. Ja siia on vaja nüüd võrgumasin vees. Lähen vaatama ühte seda Honda oma. 2000 euri täpselt. Vaat nii. Et teeme siis väikse testi ära. Nüüd on siis olnud 2. Ja ma arvan, et ta ei lähegi ilma ainult selle brake cleaneriga käima. Ma ei viitsi seda soojendada.
kui ta on eluaeg sellega läinud, siis järelikult peab seda kasutama ja ongi kõik. Gaasiga natukene andma. Ja. Nii. Ei läinud. Otsa tuleb jälle. Ja, aga näed, lubab, ütleme, see brake cleaner teeb oma töö ära siin sees. Vahet ei ole, kui läheb sellega, siis läheb sellega. No kurat! Vaatagi tossu visk. Kui juba käima läheb, siis on korras. Ja ennem teda seisma jätagi, kui kaldale tuleb. Las ta laeb siis natukene. Laeb aku. Ma olen käinud seda. Mina taga ei hakka muud. Ma ei hakka suurt muufigi muud tegema, sellepärast et võrgumasin peale ja Ecoloi peale ja ongi korras. Saab ära minna lobsteri kaste panema ja kindlustus on peal, kui midagi juhtub, tulevad, veavad koju ära ja ongi korras. Purskab ilusti vets. Teistega ma jätkan juba, kui me olen merel sellega. Siis ma ei tea, võib-olla teen laivi või vähemalt membershipi ma panen selle video, kuidas me selle siit peale paneme vette ja kädekäti testima läheme. Vaat, aga selge, olge tublid ja kirjutage, kas ta on odav või ei ole.